Raši mu dao 100 eura, posul nek njega dao. Daj ga. Daj ga. Buti ja dao, Daj ga. Urko, vi se beži. Urko, evo pusu. Iba. Urko. Iba, dobre. Evo pusu dobar mu. Iba, dobre. Iba. Voliš me, Iba, ti? Evo pusu. Iba, voliš me. Ama voli pura, gledaj to. Evo pusu, ono voli. Gledaj, pa nema. Samo da sve burku, gledaj ima. Već to je zver, sve zmeti oči. Iba, vidiš pravda. Iba. Iba. Urko. A gdje su sunci? Bez rohosti. A si slikao? Može. Ajde, slikam. Pusa. Zadrži. Žvali ga malo, je to. Žvali ga, jaci, korak. Ajde se ti, koliko. Sad ga moraš prijaviti i od nas ti reći. Od nas ti. Ne mora ga pići, kako ti ja nas? Ne mora ga brole. A dečko. Znaš kako je to životinja, brale? Znaš kaj, viš? Ti se mene kaoš, znaš kako je on pomaten. Pa što me našao, ovak ti javi to od zipanja ovdje. A to kvaliteta životinja, znaš kaj? A imaš ti pjesa doma? Kaj te znam imati doma? To me ja čuli. Ulicu. Kaj te znam pjesati za svoga pjesa? Kaj život, ja ne znam prvo sve. Idemo je, da ga vam znam. Ali ovo je prosto. Idemo je, ali znaš kaj žališ? Ja mi ti bude da spas. On više ne znaš kime kujenski. On mora iti. Urko! On mora iti tu kujnju, on mora iti na njih, on mora iti iti. Iba? Pa mi rekao se. Ja ti pokazao kada je stikao masa, kada njega draži stiki kada ga ništa tu. Ja ti ne stika doma, ti mi gledao za sam. Kada pušta tega ništa tu čap. Ajde, ti idem na slijepaj ga pod rukicu i pazim. Dečko, ovo se nije je sponeća dobro, ima sam strašno. Viš kako te blizu. Od nas grana i... Nemo vrema, a viš što ti nema to blizu, ha? Urko! Iba, kaj je slučaj malo? Urko! Ljubi porane! Čajni ljubi porančika! Urko! A to Vanja, a to Tanja! Iba! Mašina! Urko i čajni! Urko! Daj mu pusicu! Urko, tega malo. Daj Urko malo, daj. Urko, daj ga malo, daj. Pusu, porančiku. Urko, daj hvale. Biba. Internet ne znate, znamo si internet. Pusa. Biba. Pusa. Urko. Gle, razglasi, nemoj mina. Vrata, ja vidim puka, ajmo vandan. Gledaj sam, gledaj. Ajde, ovdje svima tamo. Gledaj, svim plesnim buletom. Svim tam. Gledaj. Škada, nemoj je baciti, nemoj je baciti. Nemoj je baciti, nemoj uopće da svijetili.